Kiedy byłem młodszy, kombinowałem bardzo dużo z włosami i nigdy nie chciałem, żeby to był efekt, którego będę żałować, więc bardzo często farbując sobie włosy czy rozjaśniałem to jakimiś, aż głupio się przyznać, cytryną albo jakąś wodą utlenioną, która sprowadzała mi moje włosy do rudych kolorów, czyli do momentu, którego nie chciałem do końca osiągnąć. Wiem, że już nigdy sam bym po prostu sobie krzywdy nie zrobił, łapiąc za nożyczki, czy łapiąc za rozjaśniać, czy też farbę do włosów, bo wiem, jak trudno po prostu później z tego wszystkiego wyjść i doprowadzić do stanu normalnego. W swoim życiu byłem już żółtkiem i starczy mi. Miałem też bąble na głowie przez to, że popaliłem sobie skórę głowy rozjaśniaczem, także naprawdę trzeba uważać. Rozjaśniacze, jakie używają fryzjerzy, nie są takimi rozjaśniaczami, jakie znajdziemy też w drogerii, co warto po prostu mieć na uwadze. Bardzo często, a nawet w bardzo wielu przypadkach fryzjerzy korzystają z niskoprocentowych rozjaśniaczy właśnie, żeby nam nie wyszły bąble. A kiedy ty sobie dowalisz 9 albo nie daj Boże 12, niech coś ci ruszy, nigdy nie pomyśl o tym, żeby łapać za 12 rozjaśniacz, no to później masz popaloną skórę głowy i to nie jest ani zdrowe do skóry, bo uszkadza ci to na tyle włos, że może nigdy już ci nie odrosnąć. Cięcie, powiem wam szczerze, że jest mniej już krzywdzące do waszych włosów niż ten rozjaśniacz, ale nadal. Po to jest stworzony fryzjer, żeby do niego chodzić. Jeżeli zepsuje ci się kran i nie masz zielonego pojęcia o tym, jak go naprawić, to po prostu wzywasz hydraulika. A kiedy zepsuje ci się telewizor, nie grzebiesz w prądzie, tylko oddajesz go na gwarancję. Ja od 4-5 lat korzystam z usług jednego fryzjera i to jest fryzjer, który jest na każdą moją zachciankę i zawsze dopasujemy tak, żebym ja był zadowolony. Dlatego współczuję wszystkim tym, którzy mają problem z fryzjerem i siadają i wychodzą niezadowoleni i mówią, kurczę, no gorzej wyglądam niż przyszedłem tutaj. Ja też, uwierzcie mi, miałem bardzo przez długi czas taki problem i kiedy mówiłem, żeby mi wycieniował na przykład fryzjer bok, jak mieszkałem jeszcze w swoim starym mieście, a nie w Warszawie, wychodziłem ze zgolonym kompletnie bokiem, gdzieś tam z paskiem na pół głowy. W swoim życiu przeszedłem już bardzo dużo fryzur. Te, które zostały zrobione u Roberta, no nie mogę powiedzieć, że przez te 4 lata jakaś była, która mi się nie podobała. Z biegiem czasu po prostu ona mi się nudziła, ale to przez to, że ja mam taki charakter, a nie przez to, jak została ona wykonana. Bo każda usługa była na wagę złota. No i też dużym plusem jest to, że jeżeli jednego dnia chcę grzywkę, a drugiego chcę podnieść sobie włosy, to po prostu mogę to zrobić, bo mam tak obcięte włosy i umożliwiają mi to, że mogę sobie nosić te włosy jak chcę. Teraz one nie wyglądają, bo dopiero wstałem. Też musiałem zaobserwować mojego fryzjera, jak on suszy mi włosy, w jaki sposób, no ale też nie bałem się dopytywać, jak on to robi, jak ja to powinienem robić i dzięki temu, że naśladowałem jego ruchy, też doszedłem do jakby perfekcji. Nie uważam, że jestem osobą, która wie wszystko, ale coś, co bardzo lubię, to właśnie etap uczenia się. To jest bardzo fajne. No i uważam, że oglądając takie poradniki jak ten, gdzieś tam też czerpiemy tą wiedzę, może coś podłapiemy, zastosujemy u siebie, no i dzięki temu nasza fryzura będzie wyglądała jak z czerwonego ryba. Dziś tobie pokażę, jak układam moje włosy, właśnie je pod górę. Wiem, że dużo mężczyzn ma ten problem, że nie wie, jak złapać za szczotkę, nie wie, jak nią operować, nie wie do końca, jak suszarkę, w którą rękę włożyć i tak dalej. Dzisiaj o tym wszystkim chcę opowiedzieć, jak ja to robię, jak ja układam moje włosy. Kiedy masz zaczesane włosy, wyglądasz zupełnie inaczej. Kiedy masz grzywkę, wyglądasz również zupełnie inaczej. Kiedy masz podniesione, wydłużają ci twarz. Kiedy ścięte na zapałkę, jesteś zaokrąglony. Oczyszczam skórę głowy dwukrotnie szamponem. Dlaczego używam dwukrotnie szamponu? A to z tego powodu, że używam bardzo, ale to bardzo dużo lakieru do utrwalenia, no i też proszku, który tak naprawdę jest bardzo wnikający w głąb włosa, więc niestety jednokrotne mycie nie oczyści wam wszystkich bakterii, które posiadacie na swojej skórze głowy. Odżywkę również posiadam z serii Extreme. Te produkty kupuję na stronie Royal Hair Shop. Często mają bardzo fajne promocje, ostatnio nawet były suszarki dodawane do zamówień, którą dosłownie nakładam na 2-5 minut. No i co bardzo ważne, wczesuję odżywkę. To jest bardzo ważny punkt, którego nauczyłem się, kiedy miałem długie włosy. Wtedy mamy pewność, że odżywka działa na każdy milimetr naszego włosa. Po spłukaniu odżywki odsączamy włosy. Oczywiście nie pocieramy ich, żeby nie narazić
narazić ich na niepotrzebne zniszczenia. Bardzo ważnym krokiem jest to, że nie wysuszamy ich do końca i nie czekamy, aż one będą w połowie suche, bo mokre włosy oczywiście jest łatwiej nam wystylizować. Układam swoje włosy, a następnie biorę się za suszenie. Jestem praworęczny, więc prawą ręką sięgam po suszarkę i wysuszam nią boki oraz tył, których nie moduluję na szczotkę. Natomiast górę zostawiam w pełni mokrą. W lewą rękę sięgam po okrągłą szczotkę. Moja jest z firmy Olive Garden i uwielbiam tę szczotkę. Nie zostaje dużo tych włosów na tej szczotce, dodatkowo nie wkręcają się w żadną rączkę. To jest już moja druga szczotka z Olive Garden i szczerze mogę ją polecić. Łapiemy za włosy od samego czubka głowy, zawijamy je na szczotkę, a następnie dokładamy suszarkę. Później z prawej strony to samo, łapiemy za włosy, zakręcamy i podsuszamy i tak robimy aż do samego czoła. Włosy mają być złapane na całej koronie z tego względu, że chcę uzyskać efekt falowanych włosów. Kiedy dotrzemy już do czoła, zawijamy też grzywkę. Ja wolę, żeby moja grzywka bardziej opadała na czoło, dlatego tak ją stylizuję. Kiedy skończyliśmy już suszyć, rozrzucamy palcami nasze włosy, żeby nie były sztucznie wystylizowane. Używamy stylizatorów. Jest to puder marki Artego. Wysypuję puder na całą koronę głowy, również z tyłu. Pamiętajcie, że z tyłu też macie włosy i one też muszą wyglądać, a nie być ulizane, jakby je pies polizał. No i używamy lakieru. Nie żałujcie sobie stylizatorów, bo tak naprawdę te stylizatory nam pomogą nawet utrzymać fryzurę niekiedy, kiedy pada deszcz i jest tragiczna pogoda. A o tyle fajne jest w tym lakierze, że on jest naprawdę jak taka mgiełka. Z łatwością go domyjecie. Gotowe. To jest moja cała fryzura, którą robię. Tak naprawdę zajmuje mi to na co dzień około 5 minut. No i teraz już wiesz, jak stylizuję swoje włosy. Pięknego dnia.